martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Jala na mga lehon partikia dihami laho manangihon hatam na badiay. Tuhan, welekele kami maho, usehom matod dimitu bagasar rohanami, na mangurupi hami Tuhan, laho mga tusi hatam na badiay. Jala margogo hami, mangulahon na pinangido ni hatami, sa liling di pardalanan ni ngulo nami. Mga sahon Kristus Jesus Tuhan nami, martangiak kami tuho. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, selamat ari Pentakosta na parjolo madihita sa luhutna. Turpuk jamita di pesta parjolo parningotan ari hasasaur ni tod di parbadia, manang Pentakosta na parjolo sa darion, ima na tarsurat di buku Evangelium ni si Johannes bidu 14, mamukas yan ayat 15 sahat tu ayat 26. Tapay hutihu ma di bagasar rohata songonom ma didok. Molo na holong rohamuna di au, rado tamuna do akapatiku. Jala pangido oku matu amai, asa dilehot Tuhamu sada pangodian na asing, asa ima dongani hamu saliling nai. Ima todin hasitongani, naso tarjalo portibion, aidang di ida, jaladang ditada, alai ditada hamu do ibana, ay narap ma ibana dohot tamu, jala dibagasak kamu ma ibana. Dang tadi konoku hamu so marama, naroma au madapotok kamu. Saotik nari nama, jadi dang be idaun ni portibion au, alai idau muna do au, ay na mangolu do au, hamu pe mangolu do. Dina sadari ima boto omuna, au di bagasan damang, jala hamu di bagasan au, jala au di bagasak kamu. Manang ise na maniop akapatiki jala di radoti, ido na holong roha di au. Alai diha holongi damangido na holong roha di au. Au pe holong do rohaku di ibana, jala papatarokku ma au tu ibana. Jadi didok si Judas ma, dada si Iskariotina ni dokna. Dia do alana Tuhan, ubahen na holat Tuhami papatarommu dirim, dada tu portibion. Dungi nina Jesus mamangalusi ibana. Ganup na holong roha diau, radotan ni ido hataki, jala ha holongan ni damang ma ibana. Gabe Roma hami manopot ibana, maringanan tu bagasan ibana. Naso holong roha di au, dang radotan ni i hataki. Dangau na puna hata na binege munai, amai na marsuru au do. Ima hu hatahot Tuhamu, tagan rap dohpet au dohot tamu. Alai anggo pangodiani, ima tod di parbadia, si suruon ni amai marhite-hite guarhu, ajar honon jala paingotonon ni ido Tuhamu, nasa nahu hatahoni Tuhamu. Ima sahana. Huria nahi naholongan ni Tuhata, dinatahalasson sadarion, pesta parningotan hasasaor ni tod di parbadia, naing alusata suku-sukunon. Na perjolo, ahado tadani naung saor tod di parbadia, tu sasahalak jolma. Apa yang membuktikan bahwa seseorang sudah menerima Roh Kudus dalam hidupnya? Rikok do suku-suku nona lusata, ala ditikina perpudion, adong do poda nama dok. Tadani sasahalak, naung majalo tod di perbadia ima, boy martangi yang marhata sileban, atau berbahasa asing,
Boy pamalum namar sahit. Dungi di paulang diri nasian adat dohot ulus. Mangihuton nasida, tada ni halak nang majalo tod di parbadia, moluboy patupahon akan na spektakuler. Patupahon yang menarik perhatian. Nanidokna halak Kristen na subuy patupahon na spektakuler dang dope sitong digohi tod di perbadia. Suku-sukun sitong doi alus ni suku-suku nima sisi gatatta sian turpuk jamita sadarion amang inang hurian nahi naholongan ni Tuhatta. Songo dia do halak naung sinonggopan ni todi perbadiai. Ido banna diodolhon marhite topik ni pesta Pentakosta na perjolu sadarion. Ulaun ni todi perbadia di ngolu ni aka na porsea. Atong songo dia do halak naung sinonggopan ni todi na perbadiai na perjolo alusna. Di parangehon hatani debata. Halak na sinonggopan ni todi perbadia, dia akan melakukan firman Tuhan. Yesus takas do diboto bakoni jolma. Jauh di mata, jauh di hati. Ima molo bakoni jolma, holip sian mata, holip sian roha. Konteks ni turpukon ima sada situasi persirangan ni Yesus dohot siseanna adorang so manaik ibana tuban wagijang. Ido ubahen narido Yesus ganup namar holong ni roha diau radotan ni ido patiku. Menerima, merenungkan, melakukan, dan membagikan firman Tuhan. Imana ni dokna mengaraduti patik ni debata. Ada orang bijak mengatakan, sian 100 per minggu 50 halak doi na manangihon. Manangihon jamita. Sian na 50 holat 25 doi nama parrohahon. Sian na 25 holan 10 tolu halak do nama ngatusi. Mauliate ma molo adong tolu halak sian na 10 tolu halaki mangulahon na niatusan na sian jamitai. Jadi halak nang majalo tod di perbadia ima halak na mangaraduti hata dohot lomo ni rohani debata. Ima na perjolo. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Songo dia do halak naung sinonggopan ni tod di perbadia. Alus na peduahon ima rade marsitaonon ala ni Kristus. Rela menderita karena Kristus. Awalnya murid-murid mengikut Yesus hanya untuk mencari popularitas dan mencari jabatan. Hal itu terbukti ketika murid-murid pernah mempersoalkan siapakah yang terbesar di antara mereka. Boyan notaja di Matius 20 ayat 21-20. Dung peroto di perbadia asa dia tusinasida hama mateni Yesus na tersilangi. Dungipe asa borhat nasida marbarita na uli. Rela menderita bahkan mati demi Kristus. Mungkira dohonota do ngamaol jupangi. Alai ta ingok ma. Sejarah Alkitab mencatat bahwa sejak zaman dulu banyak orang yang martir karena Kristus. Sarana Pandita Munson dan Pandita Liman di Lobupining namate martir. Mangihuton buletin 2 bulanan pintu terbuka di sada majalah diberitahon
masa dihatiai pangalileo tu halak Kristen Ambon. Ima namar goar Roy Ponto sahalak remaja gereja napatu parit-rit di pantai Hili Ambon. Dang mabiar mengadupi hamatian ibana. Nangpe adong di ibana kesempatan paluahud diri. Dia menghadapi kematian dengan imannya. Marulahulak ibana madok. Sahat tu namate. Beta Laskar Kristus. Beta Laskar Kristus. Hasatiaw na songonima. Amang inang. Huria na hinaholongan ni Tuhatta. Dipangido turpuk jami taon. Sian halak Kristen. Maradopon Kristus. Huria na hinaholongan ni Tuhatta. Molo diodol turpuk jamita sadarion. Songo dia do halak naong sinonggopan ni toddi parbadia. Om maalus na patuluhod dihita. Dang mabiar. Bagi orang yang menerima Roh Kudus, tidak ada rasa takut. Dang mabiar. Alai barani makatidako Kristus. Asa barani hita mangihuto Jesus. Iko jalo ota do dame siya Jesus. Didok di ayat 27. Ala ikon akwata do godang nama bibiari ngoluta. Jala sipata kita terjebak dalam kelakuan yang luar biasa. Terjebak dalam ketakutan yang luar biasa. Mabiar tu naso taboto. Dohot mabiar tu naso taida dope. Dos doi tu sada beritaon. Di nasahali Roma sahalak pejabat ruas ni huria tujabu ni paditana. Didok pejabat omma. Paditanami. Urupi hamu jolo au. Ninna huhut akaduk dotibana. Dia dalam ketakutan yang luar biasa. Sadarion, au disuruh pimpin aku tu luar kota. Mar pesawat terbang. Dungi, dia lusi paditai. Ayah, ruah polai. Tebodo mar pesawat terbang. Sebil bingung paditai. Ngacago-cago sonari pesawat. Atau patok muse. Ninna paditai muse mangalusi. Dungi dia lusi pejabat ima. Saya terus dope mabiar au amang padita nami. Uhut akadok dot. Di patorang iba nama. Hurua ditikidak danak amat tai di hitaan. Marmaham ma ibana. Tongom mamamulus pesawat terbang. Gabilongang marohana. Dungi ditangyakon iba nama di bagasar rohana. Tuhan, molo di luas so au manang edigan mar pesawat terbang. Nungarade au mate. Nina ibana ditangyang nai. Hape toho. Gabi pejabat tinggi ma ibana. Mardalani mar pesawat. Ganup nang habang ibana. Gabi diingop ma hatani tangyang nai. Tuhan, molo di luas so au mamananga diga mar pesawat terbang. Nungaradia au mate. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta. Dan jadi mabiar hita. Tuhuaso naso taida jala naso taboto dope. Tarsongo na matai rupani. Biarlah mengalir seperti air. Jala todini Tuhanima toktong namian di bagasan rohatta. Alani i nungatung takasbe tatangihon di patorang turpu jami taon. Songo dia do halak na sinonggopan ni tod di parbadia. Di parade, di parangeho kata ni debata. Dia mau melakukan firman Tuhan. Dungi rade marsitaonon alani Kristus. Dia rela menderita karena Kristus. Dungi na perpudi dang mabiar. Tidak ada rasa takut di dalam dirinya. Atong tauka marohatta. Jala tajaloma todi pangudian nasian Tuhani. Amin. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah amanami.
Mauliate madiho Tuhan, dihatam na badiai, naung mangurupi jala paingotok kami sadarion. Nunga diuseho kotor dimi, mangula jala mangolu di bagasan parngoluon nami. Alani i urupi hami Tuhan. Asa huparangeho kami hatam na badiai na hobartu patikmu na badiai. Asa margogo hami Tuhan. Baubahon dohot pai baruhon parange doho parngoluon nami hobartu na pinangido ni hatam. Jala margogo hami borhat marbarita nauli pasahaton baritam barita nauli i sahat tu ujung ni portibion. Amin.